Oh, no, no, no. Oh. Tenang kan. Ada nak bo lingsir-lingsir ya mapan bo nyang jani ngaturang pameremang. Dija ngaturang pameremang? Itu di tongos sama payas. Eh, lo, lo. Ayo, ayo, ayo. Aduh, Mémé, adi tumbén kéné asané nah. Kéngkén? Cek cara bintang film tepuk boko. Bisa kan? Aduh, cek lén asané suasana. Ya iyalah, perawatannya gitu loh. Yén selokang ditu di Jakarta. Cara nyén? Persis. Cara? Cara Cintami Atmanegara. Di Jakarta? Benar. Ada jawab saja, benar. Yén dini di Bali? Aduh. Persis. Caranya? Cara Cicing Kintamani. Nah. Nih, jo Cicing Kintamani. Sing. Dong orang kéto. Apin liu mapayas. Apin aba ke salon. Sing ja ada nak nyakal mai. Oh. Kéngkén nang mbok, da ja nak truna, nak tua sing nyak nyeledet mai. Da ja nak tua buyung sing ada mai. Apa ngranang kéto? Kéngkén nang mbok iraga suba macolék pamor. Oh, ban iraga. Dadi pengayah Ida Dayu Datu, sesing iraga bejak tebag pasti ba jlemané bisa ngléak, kéto beban. Oh, ban raga bisa ngléak, ayo makada tuna. Pasti, ba raga ba dini ngayah uli cenik ba kanti kelis, sesing raga ba pempananga ilmu hitam sih kéto ya. Nawang mbok ilmu hitam? Ilmu hitam itu? Ilmu hitam itu adalah black magic. Yén ilmu putih, ya? Black white. Aduh, tadi black white tadi. Magic white gitu. Magic white. Yén pengléakan tuh black magic, Bang. Black magic. Yén léak ngencah, magic jar. Jani mumpung itu jangan ambil pusing. Bisnis téh jemak jani. Bisnis léak. Ah, orin aja. Kéngkén. Mumpung raga suba orang bisa ngléak. Oh. Da sebet nang ibu jeg demen nang ati ya. Jeg bisnisnya jemak jani. Bukalah usaha lapangan pengléakan. Kéngkén carané tuh? Ih, belum saja nenek. Men kéngkénan. Jani mapan liu nak bajang-bajang bisa ngléak. Kan dini meli pengléak sik raga, eh. Sik bos sik raga Dayu Datu nih. Bener. Ngaé jani bengkel léak. Ngaé bengkel léak? Oh. Bendan léak gelem. Ih, nyén nawang ya, ya ngelekas dadi apa misalnya kelas onderdil léak kan sik raga benina. Oh. Dia onderdil. Oh. Bau jani berkembang jani bengkel léak, eh. Gaéna rumah sakit léak. Pak dija kal gaéna? Dija ja ada yang bengela modal ngidang kan ngalih selah. Nyén nawang ada tos léak, tu ngereh di bet-bet kan DB ya. Oh. Bisa kena virus. Raga nampung. Oh. Kira-kira ada léak DB nah. Seni budaya Bali. Magebyar. Yes. Nah, gimana? Carerareng. Duh, dija rara sebet duaning pengléak angatu lais. Pelanggan sudah sampai ke dunia maya. Nah, dija ngalih ben. Online, oke. Oke. Do jadi Bali. Uli Amerika ngidang naal kursus ngléak ke Amerika. Amerika ke Amerika. Linyur. Iya. Linyur. Sugra. Yén moné demen biangé. Nggih. Napa kén klinyar kelawan klinyur? Nggih. Jak setata girang. Nggih. Apa buin maima lantas misi ngigel? Misi sakti. Misi makenyem. Nah. Ah, dija ngalih sebet. Dija ngalih. Elo, jak meli ten man sebet. Nggih. Ajin lingsir. Ajin lingsir dong. Engkén. Nu dilah kéné lah. Mengudiang yén mati sing dini. Ngomong-ngomong tuh. Engkén. Ah, ampun lingsir kéné. Ah, kan enten nang loong apa-apa. Nih, gitu. Lo kenapa? Lo kén ngudiang? Nah, kena tiang ka griya, liu nak tangkil. Oh, kénten. Ada nunas tamba, nunas peplajahan, nunas aja, nunas né kéto-kéto. Né kéto-kéto itu. Sing. Pengasih, pengégét. Oh, pengasih-ngasih. Kan nang mula tiang marketing nih tuh. Ah, kan klinyar kan. Ampun online nang tiang. Ah, banyak pilar, banyak pilar. Apa ya? Né sara jani tuh. Banyak onyang nak nawang. Banyak onyang nak nawang. Bahwa kita melayani aji pengléakan, gitu. Gitu. Linyar. Ya. Linyur. Ya. Nah, aja malu. Nggih. Apa tu, Dayu? Biang bén misi ngelak-ngelak, bén misi kirig-kirig. Nggih, titiang kan takut ngajak biang. Don, tan purun titiang mendahului kénten. Oh, nggih. Ulian bakti né. Nggih. Ulian tresnan kapining biang. Nggih. Titiang wantah bakti ring Manah titiang tuh sapuniki mangda semakin kénten usaha liak iraga niki, kénten tuh ngodalé mrikiang. Tiang eneng usaha tuh. Nu tuna. Amun to suba pangénter buana. Nggih. Buana suba makejang. Né kauh, jalanang pang kauh. Nggih. Né kangin, jalanang pang liakané né kangin. Nggih. Né kaja kelod patuh, né tengah-tengah masih patuh. Ampun tuh, tapi tiang gas niki sap tuh. Sap itu? Tiang kena tiang kan ngelekas pang tan di peteng-petengé. Pernah. Bypass Ida Bagus Mantra tiang lekas. Aman. Pang di betén Merkuri bén pang liu nak nepung kéto kena tiang. Adi bisa kéto ya nak ngeliak to, tongos né sepi, tongos mengkeb, né ngudiang né digalang-galang di tongos liak, linggah. Ampun orang banyak pilar. Oh. Begitu kan ngelekas tiang. Begitu? Kena tiang nak kal dadi Garuda. Man apa dadi? Lé ban tiang nyemak mantra. Mantra apa kajaman? Dadi montor tiang. Amat dadi montor, dadi montor sing gedé yo tuh. Montor Nmax bén. Bui. Begitu jak cuas benang kangin ka di Kusamba stop kén polisi ya. Wih, bodoh. Begitu. Tilang. Masa tak kerja polisi kéngkén? Tilang tiang. Aduh, nak nilang polisi. Tilang motoré. Begitu? Mara cél, telung tiban sing masamsat. Coba ngawang-ngawang, nyemak mantra. Boleh, ben otak sing konsentrasi gitu. Muter aksara tuh sing konsentrasi otak. Yén suba biang nurunkan ilmu. Nggih. Melang pedeng dengengang kupingé, kedatang matoné. Nggih, tuh. Lima anggon nulis. Dia masuk kanan, keluar kiri. Nggih, tuh, nggih. Kadén bisa sayurin kéto. Nggih, tuh, ampun aja menceng kéné, aduh. Nah, mula kéné yén tiang ampun ngerti, tiang pun ngerti, ulian tuh pelih agulikan gén tuh. Nah, jadi pelih agulikan ngerti apa, Senan? Tuh, tuh, yén sing stres pasti buduh-buduhan. Sangkala beneh-benehang mlajah, né cén patut laksanayang, né cén patut sing. Tuh naé kenehang nan jani. Siap, Bunda Ratu. Nggih. Nah. Mangkin tiang sampun siaga niki. Nah. Bunga mik-mik sampun, toya kungkuman sampun. Nah. Galah Bunda jagi lakar kénten. Né jani biang lakar jero suana. Nggih. Bebersih-bersih. Dengsa. Nggih. Titiang siaga. Pemragat gaya nyaine jak dalu. Durus, durus, sampai durus. Lengan raras. Lakar antosang. Yan sampun kénten durusang. Mak, mak, mak. Lan sampat nganu jemah. Nah, lan, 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 lan. Penting. Ayo, bulung. Beli Madé. Tumudiang dadi sasa Beli Madé déwék tiang. Ri sedek tiang mara nyampat ditu di sanggar. Nah, ada apa nih, Beli Madé? Begini loh, Beli nak kita lakar kayeh malu aja. Oh, dadiné Beli bakal kayeh. Gitu. Men timpal-timpal Beliné dija? Da nak kapadidian Beli kayeh. Oh, gitu. Nyanan ilang, nyanan apa? Lipi, dija pada lipi, Beli. Dija kena tiangé, Beli. Aduh. Aduh, Beli. Beli Moyo tumudiang mabeki pesan, Beli. Dija ada lipi, Beli. Aduh, jejeh pesan tiang, Beli Madé. Nggih. Sing ada nak guyu to. Beli, nang da Beli mabeki. Tawang Beli tiang jejeh pesan kapining lelipi. Aget tiang sing pungkat mara, Beli. Ada glelos gitu, Gusal. Ada lipi gitu, ada, ya, mengisi, mengisi, cang sing ada nang isi. Né jani cang isi né, Beli. Apa? Terus isi gitu. Gini. Kéngkén, Beli. Jani ida dukuh maosang pang makedas-kedas, maresik-resik. Né tiang nu ngaba sampat. Begitu manyus gitu. Oh, cang dot manyus. Hah? Sing, ba cang barang-barang, sing manyus, ah. Kalau pang ada ajak, cang itu. Beli Moyong. Ya. Yan kéto ya keneh beliné né I Beli Madé mudita. Nagih masih manyus, ongkeb koné beli. Sakéwala, geginan tiang makedas-kedas nyampat ditu di sanggah konén pragat. Wah, nah, nah, lo, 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 tiang pragat. Beli Moyong. Ayo, lo, nyampat lagi di merajan. Buyung, ayam, kali ya, mulu nah. Oh, kami lu sik bareng. Nah, nah. Sakéwala beli. Melah-melah nyén beli ngaba raga nah. Da nyén beli ledat ditu di kayangan. Apan liu bajang-bajangé ditu kayang. Oh, gitu, no. Bener. Nah, rasin tiang pang madak, pang paling selamat. Sing dadi seledat-seledet kayang. Sing dadi seledat-seledet yén kayang, kayang dogén. Oh, seledat kayang ada. Melah ngajak belin tiang. Hah? Melah beli. Nah. Beli. Melah-melah nyén beli kayang nah. Tiang bakal nutugang nyampat malu ditu di sanggah. Oke, Nyus. Kénkén. Né nakal kija jaten pajalan lo kéné. Paman masliahan, mumpung Ida Ratu Dayu nu sibuk sajan, asané né liu tamuné. Manus jak mi ketukan. Amoné panes itu, ada apa manus, manus? Manus mi. Main lali ketukané. Oh. Pasti. Pasti ada nak anteng mabersih né di tukadé. Tumbén jani jak tumbén kéné kedas bersih kéné tukadé. Né ba madan. Manusia itu sudah sadar sekarang dengan lingkungan. Oh. Iraga harus perang prasida mabersih-bersih kuala kéné. Iraga sing ngidang nyemak gaé to. Apa raga tugas lén né? Tugas lén, Bang. Né mabersih, Bang. Né mabersih. Apa dong melah gaé? Badi jani kelakon manus, no? Éné ngalih-alih batu. Ada batu, ah? Dini ba luung manyus, dini ba luung. Itu mamanya. Dini ba luung manyus. Banyak téh sing dék basang apa aja terus nabrak burak. Mana kalau mancapan kéné sing terus malu baju. Ah, manyus. Anu, nyap, kalau ngucap kan bedik kadang dik, dik, gitu. Ah, sing perlu sing mesti gitu. Ini kan jalan. Ih. Cang manyus. Adi lo mau keruyuk. Cang mau kalah. Kedék apa tuh? Kalkun. Tumbén nepung nak bagus di tukadé. Yéné kan di bang liwat rugi nasib. Benar. Ya benah aja bawa malu sing itu. Nah, lo kan bang ngalih gaé mot nak nuk ja bayu po. Bah, ané agat mot nyidang majalan. Engkel ané. Apa gasné nak makelo ja opname. Oh, man operasi ya? Mbok ortang mati, Mbok. Ya ampun. Nah, yang penting nu hidup ya. Hai. Aduh, bagus deh. Yén sing pelih, Hah? Asané tuh dadi patih kacang komak tuh pidan, no. Patih kacang komak apa? Kacang komak sudah pengit. Yo, sané tuh. Tuh, I Supadma tuh. Kadén cang néné sing nu si hidup. Hah? Halo, Wal. Adi mau wal kamu? Men bapak cang mau beli kamu. Jangan mau iwan itu. Madé Mudita. Oh, hah? Madé Mudita. Peman petakon. Oné? Oh, bakat orén, nah kalau bakat orén. Nah, yang penting kan sing ben yang repot metakon ben. Kan betawang Madé Mudita. Madé Mudita. Ah, né mau Nyoman Buleleng. Oh, ngelah adan baru jani. Oh, nek raga kan klinyar, klinyur. Tuh kadén nak Mudita, Muditi. Sing ya, oh, nah, lo mara Muditi. Hah? Adi? Nah, kéngkén to makokohan? Mara tepuk cang goban gén ba mungkin ngentut. Yén anu, nasa. Aduh. Yén ba. Ngidang né asané né. Ah? Bo nyerénéng ja asané batis. Nang coba paang kéngkén ya. Sakit ulian paang, ulian paang. Jang ben. Ah, coba. Biasanya ya nak nyerénéng-nyerénéng to, paang jak srét. Ah, coba, coba lu, coba. Mari kita beli dini negak di samping tiangé. Lan jani mademenan. Wiréh bénjang tiang lakar luas. Luas kija? Ah? Luas kija? Kondén. Kondén. Nu ké Bali, ingetin unduké, dugas bareng-bareng numpang dokar, kasakisi saga sogo, dokaré tampil. Tiang bengilan beli ngucutan. Ulian numpang dokar, tresnané dadi tumbuh. Tiang merasa bagia tekén padéwékan. Dadi kenangan kayang bén pidan, to Bapak Sosir dadi saksi tresnané. Op nén, op nén. Dingeh apa sing cang magending? Pas luung gendingé, rasa kedaut kenai jak sing makita masaut. Man? Yén gending ini luung, ni gending yang mara to. Ah? Ada ni luungan bén sing tawang ni. Ah, gending apa to? Semut-semut numpang taksi, lagi. Hah? Semut. Ada, semut ada, apa numpang taksi? Itu gending gitu. Aduh. Semut-semut api. Ijo ambén mulih. Ai. Belajar kebatinan, pelih akulikan. Yén sing strés, pasti buduh-buduhan. Buduh. Buduhan. Ané buduh nyén? Yo, buduh. Iya. Becik to alon-alon kénten to nyanan kenyat wat boong to pegat olong to. Cegeg sekadi bulan, dija buin beli mangalih. Aduh, ulang. Cegeg sekadi bulan, dija buin beli mangalih. Kulit kuning gading, alisé madong intaran. Gaénang keneh beli, buduh paling kapining aji. Uduh beli komang, duh besanget ngajum tiang. Uduh beli komang, duh besanget ngajum tiang. Jelé lan melaké, tuah beliné nuénang. Jelé lan melaké, tuah beliné nuénang. Sampi pedak. Di nyarang nginem yéh. Siga malu ngorahang. Amang ngorahang antu masih siga. Jantuk sigané kerung. Jit kenjir keprat keprit. Eh, barong landung nih. Barong landung. Nah, timpalang, timpalang, jero luh, jero luh. Aromabot aja beli bagus, aromabot beliné bagus. Jero Wayan, gablerang, gablerang. Adi misi magablerang. Sing, sing. Gitu. Engkén, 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 engkén. Oh, engkén, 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 engkén. Né nak kénkén tumbén mai, dadi kéné basangé beling. Ané madan galon ané nungging. Né galoné misi caratan. Né kén caratané? Ento cenik. Adi cenik? Anak suba pirat. Dadi pirat anu tuak kulitné. Mula klongkong bedur témbok. Mamula mabali TV, TV saja. Kuda péngkang jalané mbok. Kebak duit ibi saja. Biar caranya jadi tek gitu ya. Mancur air itu muncrat. Kanyong manis beli nyén galak. Cang lah gending itu. Oh, gitu. Mau badé. Wéh. Garang. Kanyong manis adi nyén ngelahang. Eh, lihat bang gitu. Akumis tipis sirané nu énak. Beli adi ngelahang. Tiang beli kuasa lan gelahang bareng. Duman di bagia. Dumadak ulian tiang mau gending kéné, aku panjang yusa nggih. Eh, nén, nén, nén malu. Jero ada nonton. Hah? Ada nak bawa. Oh, bangun tiang. Jero nyén kuran cang. Oh, nggih, oh. Bang bu mabales engkén nak pecah orian nganten, win. Mayan. Keok, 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 keok. Pak, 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 pak. Kak, kak. Kak, kak. Eh, mateka, sing matala dia. Keok, keok, keok. Sing pesu-pesu talo, eh. Nah, jangan muka. Semuk. Aduh. Di demen kéné, kéné. Beli Madé. Nah, demen kéné, demen. Beli. Sing. Ah. Sing demen. Ini ratu. Ada polos kayak itu. Nulis sama kita. Bé. Oh, nulis sama kita. Bé. Hei, nah, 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 nah. Wéh, wéh, wéh. Sing begitu nulis. Ah. Beli Madé. Ya. Mara, mara. Nang ngudiang-ngudiangan beli dini. Ya, kalau maning beli ngajak anak elung. Nyén né Beli Madé. Sing beli nawang. Itu Pak, nak kumat. Adi ajak liu jalan. Nah, ling Bangli né sedeng bajak Pétruk banyak. Cara ketekung ya. Hah? Cara kéné, cara batu borian ngelilik bareng ngigel tuh. Nyai jelema luh, Nyai. Hah? Dong. sing matolihan uling tuni. Engkén to, Nyai? Bebalih. Dan malu Nyai jelema luh kéto. Nyai jelema luh kéto. Pang dulu menyelesaikan masalah. Menying wani lah nih. Hei, pang dulu menyelesaikan masalah. Sakéwala sing ya kéné ngaba tingkah kokodan Nyai. Stop, stop. Muné jegég. Maksud lo? Pang dulu menyelesaikan tuh. Emang gue pikirin. Jog do pikir. Maksud lo apa? Pikir? Iluh minyak, Nyai. Oh, pakai suba nawang. Kéngkén. Sakéning ketatuan Nyai né. Man? Né mara Nyai ngerayu-ngerayu I Beli Madé. Tawang Nyai. Nyai. I Beli Madé mudita nyén kadén Nyai. Waké Kusuma Sari né ngelah tetagoné pengen. Oh. Né, né ngelah. Nah, teka-teka saget jemat bat ngelah mata. Kadén nyén nak kurenané. Oh, mara matunangan. Mara matunangan. Ya ampun, istighfar, istighfar. Istighfar, istighfar. Mara batak matunangan, jengkeng-jengkeng ngono. Né kadén nak mau kurenan. Sombong amat lu. Wah. Nyén adané, nyén adané? Adan wakéné Diah Kusuma Sari. Kusuma Sari? Bener. Kusuma Sari. Kéné nari, nah, kéné nari. Asli, Ri, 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 ngomong simpel kan. Nyén malu nyén adané. Cang. Klinyar. Oh, benah. Cang, kéngkén. Nyén nyur, nyur. Oh, benah mau klanyir engsang. Oh, gitu. Né apa ké nama amannya kacang homak ké namanya? Nih, pasti ba méméné né. Apa tuh, apa? Pasti pici-pici kan bahagia méméné né. Nak, nak. Lo sombong maring mokoh nah. Inggih. Cang lawang, cang. Nak, nak. Aduh, jalawan dia kayak dong kecok dini ngoyong. Ya, cang cenik. Nah. Ayo. Oyong, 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 kadén maribi nganggon insulin. Iya, nah, sing nyén. Adi orang dicangon kéto, Adi. Aja ya mara dibing, suntik nya basang cang kéto, bener. Hei, oh, buka kartu dini to. Awak begelem-gelem misi ngerepat, minggir-minggir, bukan lu yang punya. Come on, come on. Kok kéngkén, aduh. Kéngkén dong. Lawan lu, lawan. Kéngkén. Aduh. Mara nyi ngelah tunangané kéto. Bener. Paham sing nyi? Sebelum janur melengkung, nyén kan dadi ngalih. Jani kan tergantung ya nyak ya kén apa sing. Ya sing nyak orang nyak. Hah? Yén sing? Nyak orang sing. Ya. Lo klinyar, Nyai. Kéngkén. Nyai nawang kéngkén ketatuan anaké ngalih kurenan. Man? Yén anaké ngalih kurenan patut kedasarin ban kenah tresna pada tresna. Cang apa tresna setengah mati né? Yén kenah Nyainé tresna, sakéwala buka pesadon I Beli Madé mudita. Hah? I Beli Madé tusing ada kenahné kapining Nyai. Kemudian Nyai memaksa. Jani sing perlu ben ngorang kéto. Jaman pemilenial, jaman pemaju, nyén jema kita to né ngalih. Nah, jani jaleh. Bila mana perlu training manusia matua 6 bulan. Hah? Bisa training, Pak? Banyak juang. Oh, benang tuh. Dah, lo nyi lo. Klinyar, Nyai. Cang lo, cang nak demen kén Beli Madé mudita. Nyi masih demen. Kalau konen karuan pilih ya. Demi cinta, ayo. Ayo. Kalau cinta ditolak. Cang masih training. Iya. Macam-macam lu. Mani. Yén mula saja nyi ririh dadi nak luh. Putri kebaos. Hah? Édéng kan bisa sangi. Jani édéng klinyar né. Nyi sing nawang, nyi klinyar. Amongin kawisésan Nyai né édéngang dini. Nah. I Luh Kusuma Sari sing jejeh bakal. Oke, wéh, mara jani cang ni nepuk. Demi cinta nak luh magongang uli anak muani. Nah, isate nantangin ban kau-kau. Nah. Lawan. Yang lawan. Nah, lawan. Nah. Eto katake. Nah. Hut, ati. Hut. Kéngkén, eh? Ada, ada, ada. Ada, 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 ada. Hidup, hidup, hidup. Hidup, hidup. Ba benah bayuné, ba benah. Ba benah bayu. Kéngkén, kéngkén. Ba benah bayu. Kéngkén sana wak. Kéngkén sana, kéngkén sana. Mara ibin 120 tensi ya. Jani kéngkén. Jani kéngkén. Jani adik kéngkén. Klinyar Nyai, montok kebisan Nyai né. Né sina, bo. Santai. Mara. Demen atén ya mara cang injun. Mamontok kesaktian nyi. Kan mula jelas kayakné cang nyi pang demen tén. Kalah jeneng. Mula jelas cang saranang srénéng. Jani, bo. Sing tawa anak lo bayu ndok né. Ngijek. buka kartu gini. Saja. Aba malu né. Nah, nah, kalau siap kan né. Jani pang tawang sané. Nah, né nyén kekadénan né. Nyi kondén nawang, ah. Mara dibi, sujatiné kesaktian. Mara dibi. Yén mula saja Nyi Ririh. Mai. Di mana kéngkén kesaktian jani kelingar. Édéngang jani, waké mula sing bakal takut ngarepin ukudan. Ore wus mangkana karena dén saturan sira Kusuma Sari. Ya, ya, teki klinyar. Wiprayo anggalang sukangun punang mulyang. Ya, ya. Ya. Woi, wah. Aduh, aduh, lewer, aduh, lewer, aduh. Nyai. Né nak kéngkén, édénang kéngkén kawisésan, Nyai, né. Oh, nak kéngkén, kéngkén. Ah, pun muan jani. Oh, ada, adi, ajen sing ada api, adi pun, adi klinyar, Nyai. Kéngkén. Sing madaya, jangan ajen kéto lempéné ngelah ilmu, ya. Coba kadén, bo nak pengliak, né kénang kadén kal, jani pang tatas, Nyai nawang, nah. Sekonéné Kusuma Sari mati, nén malu Nyai bakal nyangkutin Ni Madé Mudita, nah. Nah, antosnya canang antiang jana. Amoken kawisésan Nyai né, édéngang. Amoken penampilan Nyai né, édéngang. Lahu, lahu. Halo, halo. Mokan, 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 mokan. Eh, kali mokan. Cang sing milu-milu, sing milu-milu. Aduh. Dong sing madaya tiang Mbok Luh. Tekanin teka, I Luh Klinyar mai nagih ngrebut I Beli Madé Mudita. Yadian tiang ngemasin mati, tiang mula misadia bakal nyilihin tresna tiang bakal matur malu pedukuhan. Yén kéné paundukané.